Waalaikumsalam. Pak RW Margatin. Sehat? Pak emang sehat. Duduk dulu, Pak RW. Iya, gua kalau ke RT yang sombong, gua harus sombong. HP gua dua. Bukan main dah. Dua. Iya, HP nyampe dua. Ini ngomong-ngomong dari mana Pak RW Margatin? Lah, perasaan gua kagak ketemu. Ini RT 4 kan misahkan diri apa gimana? Gua tanya sama lu nih, gimana, Teh? Pak RW itu. Gini Pak RW Margadin. Emang salah saya juga sih, Mang. Saya nggak sono. Kebeneran nih Pak RW Margadin datang kemarin. Harusnya ngomong. Iya, perasaan sih enggak, biasanya kan 3 bulan sekali. Ini kan 6, ini kan ada 10 RT. Iya. Cuma RT 4 aja yang jarang datang. Biasanya kan setiap RT tuh tiap bulan datang, ngasih anu, ngasih itu, ngasih ini buat Pak RW Margadin, ini buat Pak RW Margadin. Ini RT 4, RT Sarilenong kagak pernah datang. Ya bukan begitu, Pak RW Margadin. Iya. Ya kita tahu sendiri, RT kita paling ujung. RW Margadin tahu sendiri. Jarang juga kemari. Setiap ada apa-apa juga nggak pernah dateng. Kadang-kadang ada yang kurang sehat, ada yang meninggal. Masa Pak RW Margadin kagak pernah nengokin? Iya, ngurusin 10 RT kan sibuk banget gitu. Terus oke deh, nggak masalah lah, lupain aja. Sekarang gini, ada kejadian apa nih di RT 4 nih terakhir-terakhir ini nih? Kejadian mau banyak, Pak RW Margadin ya. Satu, saya juga kurang banyak mendapatkan informasi nih dari Pak RW Margadin nih. Iya, gue yang salah jadi. Nah, satu, di sini kan Pak RW Margadin tahu sendiri, di RT saya ini masyarakatnya paling banyak kegiatannya. Iya. Ada Karang Taruna, Oh, ya kan? ada. Ada. Terus juga masalah kegiatan anak-anak ada silatnya. Waduh. Oh, ada anak-anak tariknya, ada gambang kromongnya, semua kegiatan yang positif di RT saya, di lingkungan saya. Pak RW Margadin juga harus tahu itu. Sendiri dari kelurahan, perhatiin nih RT yang ini, tolong didukung. Ya kalau misalnya ada dana, sumpama kurang dapat informasi dari Pak RW Margadin, terutama dari bantuan sosial, kadang-kadang kagak nyampe. Tuh. Ini sebenarnya apa namanya? Ya gue juga kan gue 15 tahun jadi RW. Kalau dari kelurahan itu harusnya ada itu kegiatan-kegiatan itu. Tolong lu buat proposalnya Kalau dah. Proposal mah sebenarnya dari anak-anak Karang Taruna juga udah bikin, Iya. udah ngajuin ke saya nih. Ah, iya. Tahu nih Pak RW yang Coba reksa. lihat yang paling atas. Nih, yang ini nih. Kira-kira bagaimana programnya? Senam. Dah, senam-senam ibu-ibu kan yang sedang sampai nenek-nenek juga ikut senam. Waduh. Kemarin rame banget, saking ramenya pingsan tuh nenek-nenek. Nah, Untung nenek-nenek yang pingsan. Bagus, Pak. Nih diem-diem aja. Nah. Ini kan ngasih proposal nih. Iya. Gua ke kelurahan, dari kelurahan ke Kecamatan. Kecamatan. Nah. Terus kalau dapat, kira-kira gue dapat kagak? Ya, pokoknya kalau masalah gituan mah Pak RW Margadin yang penting mah nih proposal saya nyampe dan juga disetujuin. Nanti udah disetujuin dari kelurahan terus kecamatan, ya kan, turun di dana kucuran. Ya pokoknya Pak RW Margadin mah tenang aja. Tenang aja, diam aja. Ya udah saya pikirin. Apa yang pikirin? Jadi saya pikirin bagaimana caranya biar nggak kebagian. Iya. Sekarang gini. Oke, gue ngerti lah. Sekarang gini. Ada program sebenarnya dari RW. Ya. Ada program. Ini kan kampung ini apa namanya? Kampung Amarta ini kan kalau hujan becek. Wah iya, itu yang perlu dipikirin. Terus kalau malam terus di situ nggak ada lampu, Nggak ada lampu penerangan. Kan gelap. Ya sebenarnya sih antara terang sama gelap nggak jadi masalah kalau buat saya mah. Oh, gitu. Hehe. Pak RW Margadin tahu sendiri kan di sini. Iya, banyak ibu-ibu. Banyak. Kagak janda. Guys, jangan belokan itu. Iya. Terus gua RW. Iya. Gini, jadi nanti ada program penerangan. Wih, cakep. Untuk 10 RT itu sekitar 1 miliar gitu. Jadi banyak banget tuh. Rencana ada, jadi nanti kita bagi-bagi. Hah? Oh, setiap RT. Nah, mungkin 100 juta buat RT 4 tuh. Itu 100 juta. Gratis itu dari bantuan pengusaha. Wah. Nah, pas belanja-belanja, lo sama gue. Oh, berdua. Oh. Iya, paham. Ya paham dah itu mah. Iya. Penting Nah, gitu. Atur aja. Tuh, gitu loh. Iya. Berarti kok bagaimana gitu loh. Gue kagak pulang banget nih kalau Ya elah, kalau nggak Pak RW Margadin, heran saya. Ya elah. Ini dikit-dikit udah saya siapin. Ini tadi juga memang saya juga habis kedatangan tamu. Alhamdulillah. Saya harap nih Pak RW Margadin nih diterima nih. Tapi Cuman ala kadarnya ya. Gitu. Aman, aman, aman. Jadi jangan sampai ketahuan. Iya, Masih ya. ini biar anu aja, sekedar uang rokok aja. Nah, itu mah gampang, itu mah urusan kita. Iya, siap. Ya udah, baik-baik lah di RT gitu loh. Gua Wah, iyalah, pasti. Mungkin kan udah 15 tahun gua pensiun. Nah, sebelum pensiun gua baru ngumpulin RT RT tuh. Oh, dikumpulin, Ngumpulin, kasih informasi. Bukan berapa RT RT mau ngasih gue gitu loh. Oh iya, Tapi bagus. gua kagak jadi turun. Ini ngomong-ngomong, ini proposal dibawa. Ya, apa bawa. Oh iya, harus bawa. Sampai itu, tolong diproses. Ya. Oh, terus ya, ya, ya. Kasih nih, ini tolong diproses. Ya. Siap. Ini paling gue 15 jutaan. Ah, ya, Teh, sekali lagi. Iya. Waalaikumsalam. Bye bye. Iya. Gila. Aku mah baru aja. Tin, ya tibang lewat doang ngomongnya. Gila. Nasib, nasib. Emang dasar bukan rezeki gua malam ini. Cuma RW yang dateng. Hah, pegel dah jadi RT, mencapai doang. Ya udah dah. Kalau gitu, saya permisi dulu ya. Jangan lupa subscribe-nya ya. Channel SLB ya. Oke? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.